Сочитааҕы 22 кыһыҥҥы Олимпиада түмүктэннэ. Бу улахан спортивнай тэрээһиҥҥэ 98 дойду спортсменнара 15 көрүҥҥэ күөн көрүстүлэр. Наҕараада 98 кэмпилиэгиттэн Россия хамаандата уопсай түмүккэ 33 мэтээллээх бастакы миэстэни ылла. Бу спорт бырааһынньыга хас биирдии дьиэҕэ киирэн, умнуллубат өрө күүрүүлээх түгэннэри бэлэхтээтэ. Олимпиада уонна Саха сирэ. Биир ситим. Нюргана Егорова репортаһа. Саха сиригэр сыһыаран этэр буоллахха, Сочи Олимпиадатын быһа холуйан 300-тэн тахса киһи миэстэтигэр тиийэн көрдөһүттэ. Олортон биирдэстэринэн спортивнай комментатор, суруналыыс Баһылай Посельскай аан маҥнайгытын кыһыҥҥы оонньууга баран кэллэ. Маны сэргэ үс сайыҥҥы Олимпиадаҕа сылдьан турар. Хас да улахан түһүлгэни көрбүт киһи Сочи тэрээһинин үрдүктүк сыаналыыр. Мин былаана 4-5 сыллааҕыта бу Олимпиада иннинэ Сочига сылдьыбытым курортнай куоракка. Онно олох судургу, бо-боростуой, эргэ баҕайы былыргы биһи ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит сылдьыбыт курортнай куораттара олох тупсан хаалбыт. Саҥа мегаполис куорат буолбут. Аны биһи омуктары кытта омук буола сылдьыбыппыт астыга үрдээх. Уонна Сочи, Россия биһи кайдыбыт. Россия вперед диэби курдук. Василий Федорович идэтинэн радиоҕа да тахсан, телевидениеҕа да устан үгүс материалы хомуйан кэллэ. Биир дойдулаахпыт Евгений Потапов Дьааҥы хайаларыттан күннээх Сочи үрдүк мэҥэ хайаларыгар тахсан сэттэ хаттыгастаах дүҥүрүн тыаһатта. Бу Лаура стадионугар салгын канаатынан көтөн иһэн бэйэтин санаатын үллэстэр. Интэриэһинэй тутуурдаах ураты тыастаах инструменнаах ыалдьааччыны үгүс омук сирин хампаанньалара устубуттар, хаартыскаҕа түспүттэр. Биллэн турар, биһиги спортсменнарбыт эдэр быгылдьабыт, мин дүгүрбүн олох күнэх сүллэтэбин, оттон хороркайабыт, хороркаттарабыт, чолоттон билэпикелла ким бэлэмнээх, ким күүстээх ол кайахтаах. Я бэт. Бу этте. О, у нас зрители болельщики. Россия, Россия сильная держава, Россия вперед! Сочи Олимпиадатын бэлиэтэ буолбут таҥас лоскуйдарынан оҥоһуллубут сабыыга Россия 16 саамай биллэр норуоттарын ойуулара түмүллүбүттэр. Манна 14 пуунунан саха оһуор дьарҕа ойуута киирэн турар. Айыы мөссүөнэ хайдах буоларын билбэппит, ол иһин бу маннык оһуорунан биһиги көрдөрөбүт. Уонна дьөһөгөй оҕотун бэлиэтэ эмиэ буолар. Илим харах бу биһиэхэҕэ сахаларга эмиэ хаамай харыстыыр, биһигини араҥаччылыыр оһуор буолар. Хараҕа үтүө көрүүнэн көрүү диэн буолар. Хараҕынан көрүү диэн буолар. Үөһэ түтэр бу холобура бу тардыылара иккилии гын тардыылааһын бу эмиэ олох суолун бэлиэтиир, эмиэ харыстыыр, араҥаччылыыр. Сочига 22 Олимпиада ыытыллыбыт буоллаҕына, 80 сыллаахха Москваҕа эмиэ 22 сайыҥҥы Олимпиада ыытыллан турар. Элбэх мэтээли Россия бүтэһигин Сэбиэскэй Союз саҕана ылбыта. 4 сыллааҕыта Ванкуверга биһиги 15 мэтээллээх 11 миэстэҕэ сылдьыбыппыт, саамай элбэх кыайыыны американецтар суруммуттара. Онтон бу сырыыга төттөрүтүн Америкалар 9 мэтээлинэн, Германия сыалай 11 мэтээлинэн аҕыйаҕы ыллылар. Онон кыайыы-хотуу көтөллөөх умнуллубат триумфальнай Олимпиада түмүктэннэ. Субу маннык кыайыылары көрөөрү спорду таптааччылар олороллор. Норуот биир түмсүүлээх санаатын билээри ыалдьааччылар итэҕэллэрин хаһан да сүтэрбэттэр. Аны 4 сылынан Соҕуруу Корея Үрүҥ Олимпиадатыгар көрсүөххэ дылы. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Василий Посельскай, Саха телевидениета, Сочи, Дьокуускай. Бу күннэргэ Саха сиригэр рабочай сырыынан олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тупсарыыга федеральнай фонда салайааччыта Константин Цицин уонна дойду тутууга коммунальнай хаһаайыстыбаҕа министрин солбуйааччы Андрей Чибис үлэлээтилэр. Бөлөх хаарбах туруктаах дьиэлэри көрөн балаһыанньаны кытта билистэ. Бу дьалабыай көрсүһүүгэ президент Егор Борисов 2018 сылга диэри республика үрдүнэн 490 тыһыынча квадратнай метр иэннээх дьиэ фондатын көһөрөр сорук турарын иһитиннэрдэ. Сиһилии Алексей Семенов. 2017 сылга диэри Саха сиригэр уопсай 28 тыһыынча киһи хаарбах туруктаах дьиэттэн көһүөҕэ. Маннык иһитиннэриини республика президенэ дойду олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба фондатын генеральнай директорыгар уонна министр солбуйааччыга эттэ. Программа олоххо киирэригэр 30 миллиард солкуобай ирдэнэр. Где жили-то вы? Жили мы вот в общежитии. Ветхий дом, конечно, там угроза обрушения была. А сколько жили там? Я 23 года сама там прожила. Ну, в принципе, проблем, скажем так, нету. Квартиры очень хорошие. Самое главное, что тепло. Ыалдьыттар маҥнай утаа Триумф уонна Чолбон спортивнай объектарга сырытыннардылар. Ол кэннэ тутатына Жатайга илдьэн аныгы энергоэффективнай дьиэни арыйыыга кытыннардылар. 23 квартиралаах дьиэ аттыгар өссө эбии 4 энергоэффективнай дьиэ тутуллуоҕа. В ближайшее время уже будет целый квартал, а мы там, ну, мечтаем, что, может быть, и полгорода таким будет. Но я вам говорю, вам честно повезло. Саҥа дьиэ сүрүннээн коммунальнай өҥөҕө биллэ чэпчэтиини аҕалыахтаах. Дьон хамсыыртан тыгар лаампалар, күн уотун туһанан ууну сылытар коллектор, сайынын квартиралар истэрэ сөрүүн буолалларыгар анаан аныгы датчик турда. Помимо того, что те технологии, которые применялись, здесь применяются уже и фотоэлектронные панели, которые вырабатывают электрическую энергию и используются на, на аварийные нужды данного дома. Быйыл республикаҕа 180 эргэ мас дьиэ көтүрүллүөҕэ, ол оннугар 306 саҥа дьиэ тутуллан үлэҕэ киириэхтээх. Уопсай иэнэ 505 тыһыынча квадратнай миэтэрэ. Тутууну ыытарга балтараа миллиард көрүллэн турар. Имеем на руках 8 миллиардов рублей. Плюс к этому вот те средства, которые мы от своей доли продажи акций «Алроса» направляем еще 6 миллиардов рублей. Ну и еще э, с учетом того, что сейчас ведем переговоры, можем еще получить. Ну и надеемся на определенные бонусы, которые мы взаимодействуем с фондом содействия реформированию жилищно-коммунальных хозяйств. Тут нужны слаженность э, усилий всех. И э, администрации республики, глав муниципальных образований, строительного комплекса, да и самих жителей на самом деле. От них тоже очень много зависит. Маны сэргэ дьиэ сыанатын үрдүгэ аҥардас биир квадратнай метраҕа алтыан тыһыынча солкуобай ирдэнэрин, бу боппуруоһу федеральнай таһымҥа быһааран аччатарга туруорустулар. Теперь в рамках программы «Жилье для российской семьи», значит, они еще с, уменьшат себестоимость строительства, и жилье будет предоставляться, продаваться по более дешевой цене, одновременно со снижением ипотечных ставок, с государственной поддержкой молодых семьев. Мы считаем, что доступность жилья действительно будет, будет увеличена. Көрсүһүү түмүгүнэн Жатайга тутуллар саҥа энергоэффективнэй дьиэлэри кэтээн көрөн баран салгыы маннык дьиэлэри улуустарга тутарга былааннаатылар. Ону сэргэ 2016 сылга диэри президент этэринэн Саха сиригэр хаарбах туруктаах дьиэ суох буолуохтааҕын ыйда. Алексей Сменов, Александра Хлопкова, Сергей Таюрскай, Саха телевидениетэ, Жатай, Дьокуускай. Күндү тааһы чочуйан таһары кэскиллээх саҕахтаран, бүгүн сарсын Дьокуускайга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет күндү тааска уонна металлга кафедратын сүрбэ сылыгар аналлаах норуоттар ыккардыларынааҕы конференция үлэлиир. Тэрээһиҥҥэ туһааннаах эйгэҕэ ыччаты сыһыарыы, идэтийбит үлэһиттэри бэлэмнээһин туһунан киэҥ кэпсэтии тахсар. Екатерина Амосова салгыыр. Эдэр дьон күндү тааһы күлүмүрдэтэ оонньоторго бастаан утаа илиилэринэн-атахтарынан тутан-хабан, аалан-чочуйан алын үөрүйэҕи баһылыыллар. Ол кэннэ сыыйа сыстан араас таастаах оҥоһугу кырыылаан таһаараллар. Форматын кумааҕыга уруйдаан ылабыт, барытын чертежтаан хайаан. Онтон дьэ сыһыаран киирэн барабыт. Бу икки ойоҕо отдельно тураллар. Оннук киэннэрин сыһыаран бараннар үрдүгэр тугун площадкатын сыһыарар. Күндү тааһы, металлы чочуйан таһаарыы ымпыгар-чымпыгар бу күҥҥэ 200 студент үөрэнэр. Кафедра икки салаалаах, көмүс оҥоһуктар маастардарын бэлэмниир, итиэннэ кырыылаан таһаарар дьыалаҕа уһуйар хайысха. Билигин барыта олох серийное производство буолла дии. Барыта кутуу, барыта элбэх биир масштабнай оҥорон таһаарар. Ол онно кинилэр именно если заводтарга үлэлии бараллахтарына, онно кинилэр как технолог быһыытынан ол параметр барытын билэр буолуохтаах. Кафедра 2004 сыллааха тэриллибитэ. Бастакы олугу уурбут, суолу сахпыт киһинэн профессор Иван Егоров буолар. Маныаха олох хаамыытынан экономическай зона олохтонон кырыылаан чочуйан таһаарар идэтийбит үлэһиттэри үүннэрэн таһаарыы болҕомто киинигэр турар. Икки сыл буолла биһиги выпускниктарбыт уже 100% үлэҕэ киирэр буолбуттара бүтэрэн бараннар. Былырыыҥҥы оттон үлэ түмүгүнэн биһиги икки студеммытын уже технологтарынан ылар ити улахан ситиһии. Научнай-практическай конференцияҕа түөрт араас секцияҕа арахсан тоҕуһуонтан тахса дакылааты иһиттилэр. Этии сүрүн санаа инники сайдыыга эркээйи охсор. Ол иһигэр көмүс оҥоһуктары оҥорууга 3D ньыманы туһаныы интэриэһи тарта. 3D массаланы компьютеринэн оҥоһуллар. Компьютерга хайаан, аны улаана араас модельларын көрдүөххэ сөп, видтарын анимациялаан иин хайаан көрдөрүөххэ сөп. Онтуган дьиҥнээх курдук көстөр сразу бэлэм буолан таххар. Конференция кэмигэр студеннар айар үлэлэрин улахан быыстапката тардылынна. Манна барыта сүүстэн тахса үлэни уурдулар. Ол иһигэр аныгы технологиянан оҥоһуллубут бу университет значога баар. Билигин кафедра базата тупсан аныгы тэрилинэн хааччыланнылар. Сотору ыччат дьон үлэтэ атыыга тахсыаҕа. Үрдээҕин үлэлииллэр оҕолор, талааннаах оҕолор бааллар. Уонна барытын бэйэлэрэ токкуйдуулар, уонна хаҥа технологияны токкуйдуу атыылар, хаҥа материаллары тутта сатыыллар бу ювелирнай изделиени оҥороллоругар. Сарсын конференция иитинэн профессор Иван Егоров сырдык аатын үйэтитэр кинигэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Ону тэҥэ тэрээһин кыттыылаахтара күндү тааһы кыргылаан таһаарар уонна көмүс оҥоһуктары оҥорууга уһуйар лабораторияларга сылдьан үөрэх тиһигин уу харахтарынан көрүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Таһырдьа күн уһаан хайыһар кэмэ саҕаланна. Хайыһарга биирдиилээн бастыыр иһин республикатааҕы быйылгы күрэхтэһиини Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэ көрүстэ. Манна республика араас улуустарыттан 88 хайыһардьыт кэллэ. Ордук оскуола үөрэнээччилэрин ортотугар хатыһыылаах киирсиилэр буоллулар. Биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Бу сырыыга ордук хото Нам уонна Амма улуустарыттан эдэр хайыһардьыттар кэллилэр. Олимпиада күрэмнээх долгуна бу манежка тиийэн кэлбитэ, оҕолор чаҕылыспыт харахтарыттан өтө көстөр. Хайыһарга элбэх оҕолор бааллар, кыайыахтарын баҕараллар. Бэһэ ханнык кыбыстатын? Свободный стиль коньякка. Олоҕум тухары хайыһарга дьылҕаан уурарым Биһиэхэ кэлэн бэрт элбэхтик хайыһардаабыт оҕолор республика сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэннэрэ буолбуттар диэн кырдьаҕастар кэпсии тоһуйдулар. Кинилэр алгыстарын ылбыт хайыһардьыттар Уһук Илиҥҥэ чемпионнаан Россия финалыгар кыттар быраабы ылар кыахтаммыт спортсменнарга тиийэ үүннүлэр. Спортивнай нэһилиэк оҕолоро алта буолан кыттыбыттарыттан 11 кылаас үөрэнээччитэ Ольга Захарова чемпионната, Сережа Скрябин, Наташа Варламова, Арина Захарова призер буоллулар. Бу биир нэһилиэккэ улахан ситиһии. Кытаанахха бу маннык хайыһар базата бу тутуллубута наһаа үчүгэй. Билигин маннык тутуллара атын улуустарга баар эбит буолан наһаа үчүгэй буолда. 96-97 сыллаах төрүөх уолаттарга Уус Алдан эдэр хайааччыта Сеня Попов сулустаах чааһытыкта. Намтан 14 саастаах Артем Иванов, Наташа Новгородова, Дьокуускай куораттан Дима Егоров бэйэлэрин саастыылаахтарыгар тэннээхтэрин булбатылар. Олимпиада тыына биллэр. Билигин уолаттар олимпиаданы көрөгүлү күн аайы мин көрдөхпүнэ тупсан иһэр кинилэр техникалара Итилигэрдээх бөөрүн дайалын техникатын көрө-көрөлөр уолаттар ыстана-ыстана үүрэллэр. Сочитааҕы Олимпиаданы өрөгөйдөөхтүк түмүктүүр күн кытаанах манеһыгар ханьаһардаан сырылаппыт, күрэннээхтик күрэхтэспит оҕолор спорка кыттыһыы бу дьол эбит диэн ордук өйдөөтүлэр. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бу чааска сахалы сонуммут маннык үтүө киэһэни баҕарабын аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.